amang'ana nere kuruku kwemurungania okwemurungania no gukwana mamincha gocoku na kwing'onya iguru yering'ana gete omanyete ekero ring'ana riabeire abantu mbare banchete kwemurungania okwemurungania nigo otagete kworokia katuisane gete na ering'ana gete nchera rikorokana nabo igo amang'ana takogogeti chingaki chinyinge igo twanchete kwemurungania niki ekogera omonto kwemurungania rokende nase eng'encho atagete korora ng'a nabwate eng'encho gete atagete into bikorekane biakorekana bo omonto nabako bataisaneka ase amang'ana amange lakini okwemurungania igo kogocha ase okorokia ng'a monto otaisanegete buna bono nabo oranyore ekere oborwaire oborororo banto bang'ere kwemurungania nki gekogera bono torenga gekogera tokobeka echimasiki ngike yani ase kera ring'ana lakini tiga gotae ng'a omonto bwanchete kwemurungania goika anyore egento gia okwemurungania ebe mambi boso omokorere buya omokorere obe koicha atagete kwemurungania goika anyare koba gakwemurungania igogo ngokoboria ng'a ase kera ring'ana na gwaka buya mono obuya mbore bogotoka ase kera ring'ana tokorigereria oboyo bweka omonto narora arigereria obobe ase kera egento ng'a bono gento gete kiabera iga bono gento gete kiabera iga igo nabere buya ase kera ring'ana orige obuya borororo nakogochengera kero kwemurungania infact igo gokeria amatuko ya obogima bwao kero kwemurungania igo kweretera esosobe igo kweretera riberera igo kweretera okomegeka kwebirengererio kwanyora ng'a gwaffect afya yao nonya immunity yao terikoba engiya ekero kwemurungania igo naki amarika agotebera ase abafilipini ekemugia kare ng'a goka chingaki chionsi naende natebire goka igo chingaki echi rigia omogoko rigia obwanchani rigia amang'ana aria akogosegeta erindo nyare koba gokwegokia nabo nataga gokwana rituko riao ng'a naki tiga kwemurunganiria kera ring'ana rora obuya bogotoka ase ring'ana erio pastu happiness rigia omogoko rigia omochengo rigia omorembe ase kera ring'ana na koyotunya mono nigo nkogosegeta ng'a chinyoni ebitongwa ao unankirete iga igo ngwete bikona gwaka eriogi riogotogia bono aye nkirende ore murunganiri mbora kondigeretie igo igo moyoni naitwe buna ngokwana moyoni kinande tokareti gwetania obogima egento ekenene na obogima omonto agote ng'a pora bwae bono mono nakogeretie ngaki engiya okeiyo okwomurungania